El gigante egoísta, un cuento de Oscar Wilde. Ilustrado por Gerardo Baró. Hace mucho tiempo, en una ciudad cuyo nombre no viene a cuento, los niños iban a jugar todos los días al jardín de un gigante que se había marchado de viaje. Era un jardín amplio y hermoso, cubierto de un césped verde y suave. Entre la hierba crecían flores luminosas como estrellas. Abundaban los durazneros que en primavera se cubrían con delicadas flores color rosa y nácar, y al llegar al otoño se cargaban de ricos y aterciopelados frutos. ¡Qué felices somos aquí!, se decían unos a otros los niños, que no paraban de jugar y reír. El gigante había ido de visita a la casa de su amigo el ogro para charlar un rato y se quedó allí 7 años. Como todos sabemos, hasta las cosas más pequeñas se agigantan cuando se trata de gigantes. Pero un día, como también las cosas gigantescas llegan a su fin, el gigante volvió de la casa de su amigo el ogro. ¿Qué hacen aquí, pequeñajos?, tronó su voz desde las alturas. ¿Es que no saben que este jardín es mío? Los niños se pegaron el mayor susto de toda su vida y se fueron en desbandada como gorriones. Deben saber que este jardín es mío, volvió a bramar el gigante. No permitiré que nadie se meta sin mi permiso en mis dominios. De inmediato, alzó un muro muy alto alrededor del jardín y en la puerta clavó un gran cartel que decía: «Propiedad privada, entrada prohibida». Sin duda, era un gigante egoísta. De esta manera, los niños se quedaron sin tener dónde jugar. Hicieron la prueba de ir a jugar al camino, pero no dejaban de pasar camiones, colectivos y autos. El camino era muy peligroso, además de sucio y maloliente. Tampoco en la vereda de sus casas era posible jugar. Estaba llena de peatones y todos nerviosos y apurados no hacían más que protestar. Cuando volvió la primavera, toda la comarca se dobló de pájaros y de flores. Sin embargo, en el jardín del gigante egoísta todavía permanecía el invierno. Como no había niños, los pájaros no cantaban y los árboles se olvidaban de florecer. Solo una bellísima flor se asomó tímidamente entre la hierba, pero al ver del jardín tan desolado, volvió a hundirse en la tierra, donde pronto volvió a quedarse dormida. Nada es igual sin los niños, alcanzó a suspirar antes de que se cerraran sus ojos. Solo la nieve y la escarcha se sentían a gusto en el jardín. La primavera se olvidó de este jardín, se dijeron, así que nos quedaremos aquí el resto del año. La nieve cubrió la tierra con su manto blanco y la escarcha salpicó de plata los árboles, colgando de sus ramas estalactitas afiladas que caían a tierra como cuchillos. Invitados por la nieve y la escarcha, vinieron el viento del norte, que envuelto en pieles iba y venía rugiendo por el jardín, y el granizo, que se entretuvo golpeteando las tejas del techo hasta romper muchas de ellas. Una mañana, el gigante todavía estaba en la cama cuando oyó que una música muy hermosa llegaba desde afuera. Sonaba tan dulce en sus inmensos oídos que pensó: debe ser el rey de los elfos, o el hada de la mermelada de frambuesa, o la sirena de las aguas cristalinas. En realidad, era solo un jilguerito que estaba cantando en el alféizar de su ventana.
Hacía tanto tiempo que en el jardín no se oía una música tan bella que la nieve dejó de lanzar sus copos. La escarcha cesó de afilar sus estalactitas. El viento del norte paró de rugir y el granizo terminó de golpear las tejas. ¡Qué bien!, pensó el gigante. Parece que por fin ha llegado la primavera. El gigante saltó de su cama y corrió hacia la ventana. Ante sus ojos había un espectáculo maravilloso. A través de una brecha que el mismo frío había abierto en el muro, los niños entraban y trepaban a los árboles. Los pájaros revoloteaban alrededor de sus cabecitas y no dejaban de cantar las más bellas melodías. Los frutos comenzaron a brotar en las ramas y las flores multicolores entre la hierba. El gigante egoísta se conmovió ante un espectáculo tan bello. Solo en un rincón del jardín, el más apartado de todos, el invierno parecía mantenerse. En efecto, en ese sombrío paraje del jardín, al pie de un árbol delgado y de ramas grises y cancinas, había un niño muy pequeño. El niño no alcanzaba las ramas del árbol y daba vueltas alrededor del viejo tronco, poniéndose de puntillas y alzando sus bracitos inútilmente. El niño era muy pequeño y el árbol muy grande. «Sube a mis ramas, niño», le imploraba el árbol, «así yo también podré florecer». Pero el pequeño, que no dejaba de llorar, no podía. El gigante sintió que su corazón se derretía como la nieve y la escarcha y latía más fuerte que el granizo en el techo y suspiraba más fuerte que el viento del norte entre los muros de su jardín. «He sido muy egoísta», se dijo el gigante. «Ahora sé por qué la primavera no quería visitar mi jardín». El gigante bajó la escalera, se acercó al rincón donde lloraba el pequeño, tomó al niño entre sus manos y lo subió hasta las ramas. Como por arte de magia, el árbol se cubrió de frutos muy hermosos y muy dulces, y los pájaros volaron a cantar entre sus ramas. El niño, radiante como un sol, se inclinó sobre el gigante y le dio un beso. Los niños se dieron cuenta de que el gigante no era tan malo, y la primavera terminó por brotar en todo el jardín. «A partir de ahora, hijos míos», dijo el gigante, «el jardín será para ustedes». Con sus inmensas manos, el gigante derribó el muro y apiló los escombros a un lado, formando una pequeña montaña que pronto fue cubierta por la hierba y por las flores. Y los niños jugaron allá todo el día. Al llegar a la noche, los niños fueron a despedirse del gigante. «¿Dónde está el más pequeño?», preguntó el gigante. «No lo sabemos», respondieron los niños. «Se fue como vino, solo». «Por favor, díganle que vuelva mañana», dijo el gigante. Pero los niños le contestaron que no sabían dónde vivía y que nunca lo habían visto antes. Y el gigante se quedó muy triste, como si un copo de nieve se hubiera posado en su corazón. Todos los días, a la salida de la escuela, los niños volvían a jugar al jardín. Todos, menos ese misterioso pequeñín. Aunque el gigante era bueno con todos los niños, no dejaba de repetirse: «¿Cómo me gustaría volver a verlo? Aún siento su beso en su mejilla». Pasaron los años y el gigante se hizo viejo y sus fuerzas se debilitaron. Ya no podía jugar con los niños, pero sentado en un enorme sillón, los contemplaba como quien goza con el paisaje más hermoso de la vida. «Los niños son las flores más bellas y los frutos más dulces», se decía, aunque no dejaba de suspirar porque alguien que él quería especialmente no había vuelto a aparecer. Una mañana de invierno, miró por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno,
porque sabía que el invierno era la primavera dormida y que bajo tierra las flores soñaban con días más tibios y luminosos. Y al asomarse más, su sorpresa fue tan grande como él mismo. El árbol que se levantaba en el rincón más apartado del jardín estaba cubierto de flores y frutos. El gigante se restregó los ojos porque no podía creer lo que veía. Debajo del árbol estaba el niño pequeño a quien tanto había echado de menos. Lleno de alegría, el gigante bajó corriendo las escaleras y en 2 o 3 zancadas llegó hasta el árbol. Alzó al niño entre sus brazos, lo elevó hacia el cielo y luego lo estrechó fuertemente contra su corazón. «Bienvenido, pequeño, bienvenido», no dejaba de exclamar el gigante. Sin embargo, cuando volvió a dejarlo en tierra, el gigante advirtió que en sus pequeñas manos y en sus diminutos pies había huellas de sangre. «¿Quién se ha atrevido a hacerte daño?», bramó el gigante. «Dime quién ha sido, agarraré la espada y lo mataré». «No, amigo gigante, cálmate», exclamó el pequeño. «Nadie me ha hecho daño». «Si estás sangrando», dijo el gigante. «Son las heridas del amor». «¿Quién eres, pequeño?», preguntó el gigante al tiempo que un extraño temor lo invadía. Se arrodilló en tierra. Entonces el niño sonrió al gigante y le dijo: «Levántate. Una vez tú me dejaste jugar en tu jardín. Hoy jugarás en el mío». Cuando los niños llegaron aquella tarde debajo del árbol que se levanta en el rincón más apartado, encontraron recostado al gigante. Estaba todo cubierto de flores blancas. Parecía dormir.